Kua tīmata tētahi kaupapa rangahau i te reo o ngā hapori o Te Arawa waka. Ko Te Rūnanga o Te Arawa te kaikōkiri i te rangahau nei, i raro i te maru o Te Taura Whiri i te Reo Māori. Ā, mō te kotahi tau te hiranga o te reo o Te Arawa e rangahaua ai. He tokowaru ngā rōpū kua tohua hei tauira, ā, hei whakatinana hoki i te kaupapa nei. E ai ki tā Rukuwai Daniel, mai te Taumata Mātauranga o Ngāti Whakaue, he kaupapa nui tēnei kei mua i a rātou. Nā reira, ka ahu mai te hunga kōrero Māori ki tēnei kura pou reo, akohia ngā tikanga whakaako. Ana, kātahi ka hoki atu ki ō rātou ake hapū, whāngaihia te reo ki kō. E ai anō ki ngā rangahau, nā te ngaro haere tonu o te reo e kōrerohia ana ki ngā hāpori huri noa. Tērā pea mā te kitea o ngā hua o tēnei rangahau, e taea anō ai te hiki ake i te reo e kōrerohia ana. Koia kei te tirohia mēnā ki ngā piki me ngā heke o tērā kaupapa, koia te mea matua pea, i te mea te nuinga o tēnei hunga kāre i te mōhio ki te whakaako, hāunga ko te reo e rere ana. Te hāngai anō hoki o te huarahi e kōkirihia ake nei me ngā hua e kitea ana, arā, kia puta whānui atu kē ki ērā atu o ngā hāpori o te motu. Kei te kite atu, kei te koa te ngākau o te hunga kei te kuhu mai, kei te koa te ngākau o te hunga pou reo, rātou kei te whakaakohia te reo ki ō rātou ake whānau hapū, ana kei te koa mātou. Ā kō ake i tēnei tau tonu, ka kitea ai te ahu o te kaupapa nei. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.